Takulandirani kuno part 4 ya series yathu maphunziro athu yoka town tumeona makamaka kuti experience ya brother Yohane maso ndi anthu ena anapo anthu ena so maderena poto engedwe zosangalatsa kwambiri then kuti mukutsatira chimodzimodzi iyi phunziro makamaka tifuna tione kuti tikalowa ku anzathu ena akupanga bwanji makamaka ngati mbali ya ulimiyo maso anzathu ena maiko ena maso kwambiri kodi chinthuchi cha mpingo akupanga ndi anthu ampingo wina wake okha kapena ndi chinthu choti wina aliyense nanga tali munthu akumapanga chisankho kuti atero nde achimwe tipitirize kuona wani tukuza kwambiri ndithu tunonzere imene tayiphunzira isosa anthu ena mamachawi kuti ngalanga khale ndi kuthekera kapena kufuna achitenso nayo mwanzeru, right? So ndingalemera khati sogula ife kwambiri part 1. Okay, so ndimangofuna kufotokoza nanu grafting muwiziwe timadula mtengo wotino ngawakulu kale ndikomangika ukwatisa pa mtengo wotino tanguuzala kumene ngamene nazala ya mapeya maojenaje limene nazalira peyala. So timangodula kumtunda kuja ndotenga nthambi yote ndiyo khwima kale yoti kubereka ndozala mene mde pangudusa kanthawi konjekwa makhati tuta tukudya ndithu. So video iyi ndi air layering. Ndimanena kuti air layering ifano ndikukwatisa kwa anthu kuti zimavuta iwe ngati ukwatisa umakuvuta anthu apanga njira iyi tingonera kuti akuchita mutani mkulu yuyu then naipeza pa YouTube then naisera zija ndimene tinomafunika waisere zinthuzi ere. So kumene zimakupanga watenga kampeni ndapapanga bala izi zinazisa pa mtengo wa mango kuti zinatheka, pa mtengo wa mandimu zinatheka, nazisa mitengo iwiri kumene sunatheka unali wa mapeyala sizinatheki. Ndoko mwana pa YouTube amakhandizi ma growth hormones machari mwana nenangoyeza uji alovera mwana so ama send up at least 1 inch umasenda umajosa chikungwa cha mtengojo ndokafika basi mafuna tenge mpeni upala pamakhala ngati kenaka kesi masimafuka wapali aonese mu video nde ukatero makhala panga balalo ndokapanga balalo mafunika utenge okay tingonera kaya imene yakamalizire kudula itamusema right. So ukateno mafunika utenge mpeni palipo uyu sana paliwe mano ukateno ipa matha uchira mwachangu ndimafuna ngopalapo mpeni umwadulapo ndi umatenga doti lija ungulika madzi pang'ono ukhala lidongo lizikhala lemba ngati dongo doti lija ndoyekeka madzi umayika njimbo ya black kuti nodzwalisa maluwa kuti amayika njimbo ya black ingati mkuluizo mwana apanga anang'amba jumboyo kuda kumangirirapo koma inezi munthu apanga ndipatenga doti lija ndikulifinikisa pa mtengopo kuda ndingomangirirapo ndiseoti njimbo ya black iyo basi ndoti ndathina nazo. Ndiye mavideo ya zaidi bamati masiku 35 onaisira paimewo ndi chimozi ndinachita kukumbisa miti maenje angapo eri takumbisa maenje aja kuti ti masule olo ndi chimozi chayika. So napangaso kachiwiri ufozi nagwa mphayi ndiye ndazidwa izozo nayi ntamangirira kale zina ndiye nakhala miyezi iwiri osazimasula nango zibe ntchito nizo paka patadusa mwezi wina ngati 3 yenini kamasula pezi zonse zatani zayika. So ningokuonesani ukamazadula umafunika utenge so udulire so usati utengaso nkhwangwa nomakhapa amenepo ifatino ukamakhapapo zimaduka misisi zakezo, right? So mafunika uchikwanje kuthongo cheka mpaka utakujosa ningokuonesani kuti tichayesa izizi zinatheka nayesa mundiva ndine apapo. As you can see here, this is a grade
I put them up, I think that was in July. Unaona? Yeah, first week So of nazika July. July. So these are lemons. So as you can Then see, ikafika this one I'm September harvesting. month end. Unaona? See that? I'm harvesting this Mandima. in here. So yeah, Unaona? layering Basi definitely works. napanga Definitely works. kitchen uko. ndekuti utha kwangodzala Ya nde utulusa udya chaka chomwecho. Unaona? So ntawupanga iyamangoso inayipangaso chimozimozi inathekasi. Iyamango naipanga mu July mene mvula imayamba nakayidulapo. So umafunika upange mu July nthawi yotentha bwino osati nthawi ya mvula. Wo wina so na panga ingapo follow ndi mene yapanga survive. So na panga ingati kanga nazala 7 itatu inauma ifata idzuwa umakhala chidzuwa. Nauma ndikomana follow ili bwino which is good chances of survive. So ndi umene naumangirira uja ndakauzala. So nazala ngati itatu ndi mene napanga survive koma ndimo. Unaona? So nzoti kupanga kuona chinthu kuyesera. Zakanika tayeseraso hada. Osagwa ukangogwa mhayi sungaphunzire kanthu. Zinandiphunzitsa kuzichepesa maso kuti ndizitha kupirira fati panopa ndimathaza inu zotino ndizapindula mwina zaka 5 zikubwera zaka 4 zikubwerazo ndibe nazo phuma ya ndizala chinthu ndizotino chimera pakatha miyezi 3 ndibe nazo phuma ya panopa I believe nozo ndithandiza patience ndoko ndikunyumba town imenemwe mwene mapanga manufacture pamene ndikagula mitengo ndeka ndifera ndimakagula ina manasiya panopa ndimangozala ndeke ndeka kunthanga ndi imeneyo ndizazimangirano kuzichulukisa. Unaona? Right. Tuanzane ku base. Kwela. Right? So nakufunga kuonesana ngati my experiment. Pafika fupi. Nakufuna muone kufika ni nofuna mufike mu. So machina ambira mazala ambarata ujine so izo za cement naika moja kazambire pa WhatsApp pa yani anhamatatu mizazi so zikamera tonyi za mu ambarata mu yani ndi abapata zala zikumera ndifuna tike modo tikambiri kuti tonete zikhala pati ndakamuka sawa right. So nofuna kuti muone nofuna kungolimbikisa na kuti nthawi manajisika bwera ngati manajisawo ndachita kwaumisa ndachita kwaumisa manajesiwa right. So as you can see manajesa ndoti ndachita wadana kwaumisa ndiye mukamaona chonchi zomwe timapanga timatha kuti tizale zinthu za citrus ngati achina mandimu manajesi maorange ndi zina zote zagula zonyonya. So zomwe timapanga timene yaumira chonchi ndati ndafika kwa masiku 3 ndikafika kwa masiku 3 ndoti amakhala afewa ndi akafewa nchija imambano kutani kuchosana ndi ndikuonesa mmene machosera timachosa mene umumu mapona apa timachosa chonchi ndi timene chose kasala kankati nditi zeso zachosa mbali inayi ndokuchosa chonchi zeso bwanji sukazala mbali inayi zakafuwa udye ndingopanga machangu ndeti kachosa chonchi timakudzula sisi ndipanga apa 5 stars yafike kai ndeti kachosa choncho ndeti mathapika noma kuti bwana ukaona sisa nikai ya so matiba amene mukaona ndaza komano mutaona ngati umusizina mere mene zikuonekera sizikuoneka ngati zamere komano mukaona muno bwino ningokuonesani apa maona akulu awa ndete ndi ujeni zili ngati maslags nyongolose ndemezi osati nyongolose yani mmene banya maslags zimezi zimabudula zinkhono zopanda chinyumba iye ndawo panda kufika kwambiri fena ndifuna ndizale mvula ikatani ikayamba ndezamba kubudula zimachira kubwera mutha kuona doti nalo ikuoneka tono idzozo zikadya zikumadula ndikudula ngati awa tona anakatazadula zote zinamera kale. So zomwe ndinapanga ndathera populusa unaona ndoti ndifunika ndichosepo ndikaike pamene ngati apa pamuchita nno zabudula ndezimabudula zimabwera kubudulapo naye ndathera populusamu zamba kuthawapo komano zomwe ndimafuna ndipange mangufuna kuti no sinangandifuna ndizala apa ndibeso nthawi tono ndizaleso kachiwiri chifukwa chena kuti tabwera but no last time nazala mu July ndimutana tono kwa ndi September. So July, August, September unaona almost 2 months kuti zifika hapa
right kumano ndikufunika ndizithilirebe kuti at least mwezi wachifo ndizikeno m'machuku chena mvula ikamatera ndizale ne nthawi yakhakale ndi before limene ndimafuna no nikutenga mankhwala amene amaphera tidzirombo ningothiramo mmene momwe ngati tikuthana nawo ndiye tabwana ndizakuoneseni mukaona apapa iyi ndikupanga recycle kumene kuwa so ichi tinapangira chani tinapangira mafuta ndi timatenga kung'amba ndi timayika mudoti oya makamba zoti pano papa timapera tating'one ndatizala mwezo zonangulira tudoti ya ndazala mmene momo ndi pali mapera ena nazala oyambira ena achizungu ena chani wangogula papera kunsika kuja mwezi uno ndigula ena mwezi ndiwonso ndazala ndi osiyanasiyana ena mu January ena mu March ena mu June ena ndera mu September mapera lawo ndipo zakuwa ndizakula miezi imeneyo right please ndeteka kadoti timatenga pera lija mukadya nthanga lija musayumise kungoyumisa basi makhali mwapo kungotenga nthanga lija ndikuikhazikisa pati pamene papa right ndikupanga shoot video continue okay so mmene ndatenga pera lija titangodya tsiku lomweyo tinayika umumu tayika doti tayithira madzi ndikuyenera ndikuyika mutu umumu ndiye zimene timapanga timang'amba kumusiku ngati mungaona umumu ndimong'amba unaona ndeti timang'amba kuti nozisaule koma as you can see akulu ajasayambaso kuti izi mafuka zichonse mezi zimanonga mbewu komano mbewu izi nzonatu no zimakhala zolimba so izizi ndazizala mu January unaona namba za January bwana tasisa mona ndi mukaona kuti manikana ina zile ndazikulu kwa masamba osewana yoyoka iti pano pa mu September nthawi no masambanya ana amabwera ndi akale osamafa ndio tawuzawo none kuti zikufa yasizikufa ngati zilika August September ndi nthawi kuti zilika masambanya so right alebo sinza mu January namba January February March ndimangozala pano poti pali timapera ndi ngono kwambiri timedoro ndinafuna so ndipeze nthanga yake pano pa ndi close to September ndiye mutaona kuti ndayikanjera pasipa chifana kuti no zimamba kupanga ya misisi moyona takweze kanika misisi imateni moyona ndiye umafuna natuno zikakula zikangoyamba kuyikira kuti no yafika amafuna ziyoswike panjero toyana kuti misisi chemala mundoti kwambiri ndiye ukamaza chosa rupange imadula moyona ndota avoid shock ngamene yo ndinayika choncho moyona izizi zona tuno ilipo close to 40 apapa mitengo ya mapera moyona now tachitazala mitengo imene ili ndoti tithangana kusogolo kuti tizadya ena tizatha kuti kugawa kwa ena kaya kugulisa ndi zinazotenga so ani mapera nzosafuta kuzala ma citrus iyo ngati mandimu ineyo awa ni manages ndifuna ndizale manages osawa ni manages awa mana ndizosafuta kupanga munthu ungosunga nthangala zita ndupanga zina zimene tifuna tipange ndi chani ndi mapapaya mapapaya kuti ufese mafunika uchosechi chakunja ndimene chimalesa ati ukadya kumene mapapa makhane kala unofunga ukathudzula right kamene kamathandiza kuti isamere ili mungu okay amene kali yonchika ndeti katheka ndomwe ngulinga doti ndikufesa ndikuwirira right so zimathandiza so izi zimene zinamutha kupanga neno wamfuno kuzaone mtengo wapi ana right so jambo mambamo mukaona mtengo huu less than 1 year old right chaka chimodzi sichinadusa maona so mtengo huu mukuona wamba kale utani kubereka so papaya mmene watenemu wakwera ndiye zimene mapanga papaya kankhati no wamba kufika asanafike mmene ilidza danga ali wankulu bwino ali jaumbola ali close to ndore munchuno mwano ndera mabera zimene mapanga matenga mbiri ikalenga mpeni uje timabaya ndikubaya uku ndikubaya so kukhanga tatembeni zako olo wapo mafuza kuti matenga mpeni ndikubaya peno fika mbali na ndikukhanga tatatamula ndikubasa mbali na kukhanga tatabola ngati tapanga ntande zimathandiza so taubake kachisonongo zimagwira ntchito ozi anthu amayika chisonongo amati kubaya pakandike chisonongo zimathandiza kuti azibereka ali musi asanakwere kwambiri right so izo ndi zina zimene takhala tikupanga naonesa mitengo inake naipanga yaleyaji mtengo wa mandimu
ndinofuna ndizamanjirireso kuti ndipange mwandapezana ti nthambi zambiri zatani zadukaduke anaduka fati chinakula kwambiri komano ngati mandimu zimwe timapanga tikangotcholatchola onse mafunika tisi kuphwanyaphwanya njosachosa nthambi zambirizo ngati kuchekerera nobaberekaso kwambiri ungatinso mipozaso anthu amayipanga ime choncho kuti amene achosa zipaso amangobereka nthambi maberekaso kwambirizo timoza timaflowa ya tikoneseso ndi mastoberi mastoberi ene ndinatenga kwazalaso kwathu kuti madimba kumusiku amene amathandiza so kuti ukakhani njale so mumu dere kungobwera ndizana izazo so izizi cha ina ya so mastoberi za jamadi antauna gendari ngamene hapo unaona lema mwena wale sama kara rani apya basi kuchola ndikutani ndikuja so nkhanenge nimene yoyo sangatsi rolling town yotha kumayesera zoizi zitatu inde yatusuna bizi malo wako right so ma strawberries aja mtakwaona ngamine wawa so nditu zipaso zokoma kwambiri ndiye nafuna nangonesa chinthu china ndiye paliso lebuyo kuyambira paja dzina lebuyo ndi chani dzina lake zaka ziwiri dzina lake ndi chani wale cha lugali komano nkhani izi zinazalapo kwambiri kumangochola apa cholaso apo iti timasaka ziti basi ukazala iyi chakhalapo kwambira ndikhupira no 2021 yes is 2021 timangochola kuzala pena zina zinale apo zaulimata so takhala nazo kwambira 2021 mpaka panopa sizifa timangochosa ndikuyika pena basi so muganiza ona no mutakhala mwe ndi mbewu imene iyi nditi ndi abwino mukhala nayo 2021 zaka zingani mpaka pano almost zaka ziwiri so nditu ulimi ndo abwino kwambiri umaseva so nditi apopo leva amene sitikugula so mutakuona sawa ndi maminti ukhala chifuwa amene wawa anthu amene afuna phwese mimba atenga amene ndizichita nawo so pali nditu tabwino zimene munthu uthatani uthaupanga china so ndikuonesa somwa jangu ndi tomato amene wamera amene munthu akumuona uyo tithira ndiyo ka tsiku limodzi masiku awiri tomato sanga chepe right izi ndithu bonongwe mazidziwa kale kumana kwambiri ndimafuna ngopanga highlight nawo ndithu pali achina tomato apa tufuna tingepo ndimbo sadala masewera apa kuti tikhale kutani tikudyaso zambiri zabwino mahebo ena ngati achina aloe vera awa paliso mahebo ena abwinonso kwambiriso amene ndingazala kujanna ntenga apa awa achina lemon grass wamelera zabwino so zibasambiri sinamona sana video yako nchewija azala kumene ndimwe uyu nazala ngati saunondoka kuti meucha apa ni masuku minasakoneka muno video mano ndi masuku enawo ndi mango so nzona tinotija so chimozimoziso ababa ndeta ajaji so ndikunena kuti no tiyambekera khala alimi oti tizidya zathu pakhumi inde philosophy imene ndipo ifatira ukakhala ndi zoti no zakuchulukira kuti udye pakhumi umagawa kwa ena zikachulukisisa zina zotani utha kugulise majambiri auziza kuti ndi utha kugulisa ntchito iweyo basi imene ndi philosophy yache malasha imene imagwisaso ntchito atayambapo nane zinandipasaso mangomero ngati nkula kupanga ineso nthakutani taupanga ndine mangofuna muone ndithu zina zimene anthu akupanga aku Malawi edi nalowa group inake amapanga za ulimi anthu kuti nina kuchita nayo chidwi ndete ndioneni ndi akuchita mutani they get enough manure and water. You be harvesting every month. You can sell once or twice in a month. So kuti ngati madzi okwanira manure okwanira thoma kulola anthu ochizi pamozi pamwezi one ndemone mene arafotokozere Malawi mene ulimi wa mbewu uyi umakumana nawo ntamba kugulisa
naona kuti kapezeka ndalama tsopano pamenepo kayamba kufewa. Ndi ubwino wa nthochi pena pake kuti ukangoyamba kugulisa ndi kuyamba kufewa amene mayamba kugulisa ndi kuti zina zikuyamba kuberekera pambalipo. Ndi kuti ntayamba basi pomwe paja mangopitiriza kuchosa mwana uyu makapeza pita kuja kwa nthawi zona zikukula. Ndi pang'ono ndi pang'ono zinandipasabe chidwi ndikuonjezera nthochi pena naleza nazo zija. Ngoti ndikagulisa ndipeza nyama tandi kumbira manje uku ndikumaonjezera uku mpaka pa kumpano zinakwana nthochi zokwana 1200. Ndi 1200 yakajombe pozayo. Ona so anamba uma uno ne nthochi zimangochuluka. Ngati ne nazala nthochi close to ndibanje 50. Uno mvazili over 200. Ona so zimangochuluka. Ali nthochi zona gula kwa munthu wakongo. Amagulisa 100 imos. Of which in town in the close to 1200. Yes. Ndale nayo ma varieties osiyana palena ake amaamba kubereka January. Ena panopa kubereka. So nalenga nthochi zotino tayese achaka ndikhani nthochi. So mkulu anafotokoza so zabwino. Tagulisanso nthochi zimene zinaberekedwa pamene papa. Nagulisa mikoko 50 pantengo wa 10,000 mikoko ina ulosi. Wamva? Mikoko ingati 50. Kuma umoze akuti banye 10,000. Ele ndivesere. Ndipo tinapeza 550,000. Zimene isu zatithandizira ndithu kuchemba komanso. Mwana? So munthu apanga 550,000 ngati neyo nthochi mundo kambazo munazona zijaze. Imagula imozi 100 kwacha. So zinalipo zipo ndithu dzambiri be. Ma variety osiyana osati imozi yayi. So koma ngati mene akufotokozera awa amene akugulisa nchimango za variety imozi. Mane mafuna ambiri oti ndizidya. Nthawi ina iliyonse zochulukazo ndizigulisa. So in April yanga ndizidya. Zinazo obviously zikachuluka tizitani tizigulisa. Nemoneso anthu osiyana opanga olemera nthochi. Ngakhale ati anthu amayenda pa magalimoto inenso ndimayilira galimoto yokuti nditagula siko lina ndisanene kuti galimoto inachoka muli. Andizimaonera zonzoona pana kulina ake komwe ndiliko yika tomato. Anthu amene napeza amendesa kabasi njinga akapalasa. Joka mu ulimi anagula cha njinga ya moto. Joka amenepo gayo traki. So mweko ngopitirira mamba in magrocery gani. So pomwe ndilikwe achinyamata ambiri amagwamba ya ulimi wa tomato. Akati nagula chani njinga. Sizodabwisaso yena. Ena ikaso malata zera mulimi omweyo. Right? So ndithu ndizopindulisa pale maulimi osiyana ntedza zimapindulisa ndizimaoneka zonyuzika. Koma ukati waziyesa zimathandiza kwambiri. Andi tomato nthawi bwino kuti upange tomato ndi miyezi 3. So ukayika ngati September ndetino October, November, December kuti ugulise. Pameneka August ndetino August uja September, October, November, December, January tomato amadula kwambiri. Funa no alima amene amalima zimenezo zamakhala kupanga zachimanga. Kupanga zakudya ndi anthu ambiri samakhala alima. Ona ndio ukakhala wazala nthawi bwino umakhala pina kusuthira ifoti kumana ndi mvula. Ndivese. So anthu amapindula nthawi yake imeneyo. Nditaona kuti nthochi yathu yambiri m'Malawi muno ikupezeka kuchokera kunja ku Tanzania, ina makachokera ku like Zimache. Ndiye ndinaona kuti kuli bwino analisi tiyabe kulima. Nditayamba kulima nthochi iyo ndaona kuti muli phindu lakulu basi. Mwakuti tikamakolola timagulisa pa kg ina iliyonse pafupi 400-500 basi. Nthochi zimene kulima pano ndi zakabuthu mu chizungu timachama Cavendish varieties. Ndi pali mitundu iwiri. Dwarf Cavendish ndi Giant Cavendish. Ife tinasankha kuti tilime kwambiri Giant Cavendish. Imene ndi Giant Cavendish. Mtundu wa Malawi kuno timaucha kwa umachuka kwambiri dizira kuti mulanje. Kuliza mulanje. So mtakona tuno anthuwa kana ndi kufuna kwanu. Nthochi mulimi wabwino kwambiri. Uli ndi kuthekera munthu kokutembenuza
kuchoka mu mphawi kukhala kumucha chifanira kuti hekta imodzi ya nthochi ukasamala bwino kuti kupasa ndalama zosachepera pakati pa 20 to 30 million. Ndiye tangoyerekezerani kuti pachaka pacha mupeze 30 million kuchoka mu nthochi ngatizi, ndikuti moyo wanu usasintha. Ukaza kumanga nyumba yabwino, kulipira ana fizi, kupita kuchipatala ndi zina zotero. Choncho ndikumemani kuti tiye now ngalopanga 30 million pachaka ndiwerengesere mwina anthu ena akuonera akugwira ntchito oyandira minimum wage mwina 50,000 kapena ena akuona kuti ali pa ntchito zabwino akulandira mwina ma 300,000 right? So tapanga ni 30 million iyo mipange divide by 12 ndalama zingati ndoti munthu uyo pamwezi amene akulima izizi ndetino tati tipange divide munthu amene akugwira ntchito ndi 2.5 million pamwezi. Ndalama zambiri. Now ndi anthu angati mtown muno akulandira 2.5 million sima manager ameneyo ndipo ndangati amene magunda million ndi 400 amene akugwira ndalama zambiri. So dzona no ma 2.5 million video tikuyipanga mu 2020 period. So 2.5 million amene akuyigunda kuti akugwira ntchito ndochepa town saname mene ukapanga ulimi kuti no uli ndi 1 hectare waisamala mu mino spacing ya thochi waiziwa waikaposo means yoti mbazikhala okay mwina sola pampulibe utakupanga small again kumathirira olo utawapeza so kuti no waika sisime pakati ipo ndikumathirira nzabwino bwino kuika ikamachaja amathandiza kuti usathirire kwambiri right uli uvutika chaka choyamba kumano ndalama zikamba ubwera olemba anthu azipanga ntchito zimenezo ukagula sola pampu yako iti sola pampu I think in 1 million 2 million somewhere there muntu panga 30 million sungavutika kukula ndamechepa unaona. So nkhani ndo tino palibe ulimi umene uli osapindulisa so anthu akupanga zikuwathekera obreji bwana farm manager ku Gonda farm akukwanisa kupanga. So ndizindoti no anthu afunika ngoseguka maso azoti mulimi muli kanthu koma khana atino azisata munthu amene ali ndi chidziwiso pa chinthu. Unaona so ndimangufuna tike video ya mkulu amene anandisangasa kwambiri payment taonani munthu ampanga search pa Facebook amati Nthawi farm Nthawi farm kansalabisa pa YouTube ali ndi page menu. So kana kema ndisangasa kwambiri uli nakana chito choka kugana uzakumana naye amuzi wa yeo amati yebo ka wina yake ndi blogger Odema yes him ndi anapanga center of include amene ndete ndioneni khani yake. choyambirira tolinga tobweresa chigayoti chinacho nakuti anthu asamapire azimayi asamaende mtunda otali kukagaya ndiye tidagulisa tomato kupezako ndalama naganiza zogula zigayo ziwiri chokonona ndi chogaya ku China ndende nakuti okay zigayo zingati munthu akufuna kuti agaye ati pasagaga ndikuti agaye ulere ndikuti akonona chimanga chake ulere atisire gaga ngati munthu yakufuna kunena kuti alipire gaga atenge amalipira half ngati kuchigayo cha magesi ndi 1000 kwacho amalipira 500. Okay ndithudi kuteko kuti sindikumufuna gaga nditha kupita ndikukangogaya ulere eya kwambiri ndeo ndikusirani gaga ife tilenga amene tikonza chakudya cha ziweto zathu basi business yatheka. Mkulu ameneyu anaende phone ndanayigulisa ndikupeza 70,000 kwacha ndatapeza 70,000 anamufusa nzaka akulu nganthandizo malo ndi nzaka namthandiza kupeza malo kuku ndi ana aflokoza somo video momo kumano ndama anayepeza kumene koko so ndi makamera ndi anzathu pena paka mati ameneyo ana ndama zambe kumano 97,000 yoka 70,000 ana yeyo kwambiri ndi Google pa internet fufuza so anafotokoza ndithu zambiri ma antipesticides ma antifungal matenda ambiri azonse zolima amapanga anatural basi sizes ma chemicals wana pamene ukakhala ufuna panga ulimi wa tomato mena anapangira yeye utha kuononga ndalama zambiri koma iye amapanga maja ma natural methods so nango ndisangalasa nkulu toilet paper toothpaste amapanga yekha za natural
amakamba sizoti afuna alime opanda fertilizer komano afuna alime chipanga chokwana 22,000 bags. Now tapanga 22,000 bags muyesere kupanga multiply ndi 30,000 kwacha. Ndama zingati 660 million kwacha. Yeah, so atata of which chaka chama sizikhala so 30,000 per bag. Ukubetha kukwerabe, so ndi close to half a billion kwacha. Ababa 660 million kwacha. Sagwiza so fertilizer abo. Tadusakale half a billion. Almost a billion. Yeah, so ndisingamezi komwe tikupita uko pamene ndinachoka apa mu 2020 mu July tifuna kuti ndikukanika kulipira land. Napita kumusi uku komwe ndimalima nawapempha inu ake amunda kumene kunali kodi mungandilole kunena kuti ndiyikepo kamsasa kuti ndizikhala. Ndanandilola kuti amungachite zimenezo. So ndifuna ndikakuonese malo amene ndinakakhala atandithamangisa chifukwa chokanika kulipira 3,000 kwacha pa mwezi. Chabwino. Ndifuna tiyeni tikaoneni kumene ziko. Andithamangisa umene kuja ndikukanika kulipira land. Nawapempha inu ake amunda umene ndimawapanga land kuti mungandilole kuti ndiyikemo kansasa kuti ndizikhalapo. Ndanandilola kuti ndiyike temporary shelter pano. Then makhala pano kuyambira ndi kuti July wa 2020, July, August mpaka September. Mukukhala pano. Ndikukhala pano. Mene ndimatuluka muno mu September ndinali nditamaliza kugulisa tomato ndapanga 7.3 million. Kuchokera kujani ku tomato. 7.3 yani million. So nkulu ya anali nesi. Unaona? Nesi akanopeza ntchito. Unaona? Kalete maphuza na tuno anthu amene apanga za zokhuza zachipatala ntchito sizimavuta. Unaona bazi kuvuta. Almost field inaleso kuamba kuzaza anthu. Unaona? Mavuta. So zikuvuta sali masewera kupeza ntchito. So pali solution ina imene ingathandize kuti kuli food scarcity takupanga so ulimi pang'ono kuyesera. Right? Osakwampa so nkulu ya anakwanisa. And apapa chimango sakhancho na tuno amathandiza community. Yeyo. Zero zina mapasa anthu amu community zikabereka pamuzalambwezere zina. Atenga zina zakagala kwa anthu ena yasunga iye. So akuthandiza anthu amu community yakeyo. Ona amaforokoza yake kuti no anyamala ambiri around community imene analingata anthu amuze kupita mwe kaza kubera ayi samambera. Anapanga analemba ntchito anthu. So ni munthu ona kuti no iye walwa mu community akuthandiza community. Na organize toto akhale wendo in Kristu bwana. Ndiwe Kristu wapita kumaloko ukuchitapo zinthu zazikulu obvious anthu afuna zephunzira zachani farming imene kuphunzitsa iweyo pamene potabo azaphunzira farming uthawa phunzitsa zandani za Yesu Kristu. Right? So nimangona no model imene anapanga seta akuluwa siyamasema maisunga nyumba yake atikupanga polish timapuntha so konkuno ndi chigayo bajeni naika zigayo amapuntha chani. So anaforokoza zambiri imene mumu utakuyipeza. Pana nisangasa pena ndi apa maforokoza. Dada zipanga konkuno. Palibe wina aliyense amene angaime kuti sikuli chali nakupasani 1,000 kuti mugulire mbewu palibe. Zomwe muone kunoko ndizoti wina aliyense akhoza kupanga. Even kutaoni kuja pamene malo palibe pena paliponse koma ukukhala ndi space yoti umagona ukhoza kulima mbewu zako pa khonde nkumagulisa nkumapeza ndalama. So urban farming ndekuti tikugwiritsa ntchito zinthu ngati mateyala mene mukuwaona apa. Mabasket oti anthu anawataya tikuyika mene mumu mbewu nkumakolola. Lelolo so koza kuona kuti uyu ndi beetroot uyu. Mona tikampanga chonchi kutaoni kuchompeza undu 1,000 kwacha. Mulima 1,000 angati. This is organic farming. Okay. They tukugwiritsa ntchito ma concoctions like neem. Tukugwiritsa ntchito ma concoctions like rabbit urine. Tukugwiritsa ntchito ngati ma garlic. Timapanga garlic juice kena timapanga spray. Chifukwa cha fungo lija tizilombo timakhala kutali ndi mbewu yathu. Chifukwa cha fungo lija ndekuti amathandizira
kupanga treat matenda ngati achiwawu, fungal disease. Chifukwa kuti mungati mu garlic mucha muli ka chemical compound kena kama kachoti ka alluvium kamene koko kali ndi antibacterial ndi antifungal mechanism. Ndithudi. So palibe chifukwa chona kuti tizikadalira kupita kukagula ma chemicals chani kumathira no. Mulengi nthaka anayipasa zonse zokwanira. Mankhwala alipo, fetereza alipo. Mufuniranji zimenezo. Manyowa awa timatchula kuti biochar. Biochar. Izi ni zimanyowa zimene amapanga yeye. The toilet yake anakenga ngati kantonde. Anyways, mufunika muone ma videos yake na usina ngadaje zonge. Ndipanga ze so. Ukangopita toilet mwenga biochar nukuthira. Zikateno basi. Ine nikafuna ngeza zinthu zajonjo ngono ana ndi wina kana ngutu zeyanezo anakanisa yanja noona za thanzi nenangozisiya nanga matoilet thukumba ajo tizapita zapi moneyo ungapita toilet umatenga biochar la ndikuthira unaona per week tatenga nekakileta per week zimapanga manyowa zimezozo manyowa ameneyo per week amapanga cost close to $150 amafoto za yoncho kana sawa kwisa $150 the 150 muipange multiply by ndikuti 52 weeks bwana 150 $7,500 52 weeks bajaka mjama kala 52 weeks mali mubange 52 sad 50 yeah okay so $150 times 52 weeks amene ndi manyowa amene ama so manyowa amene amapanga mukamene kaka yeti kuti agulise di $152 unaona kuti mwaile panyama by 52 weeks ikupasa ndi pachaka upanga $7,800 ndeta panga ni multiply into kwacha kuti tipeze makwanya ndi bwana kwacha tingweka pa 1,100 okay ndeta panga pachaka apanga 8,580,000 munthu ngopita kutoili mukuone so uya wabanga zazikulu so munthu atata aziwe so fetereza ameneyo ndi amene amagwisa ntchito pachimanga zijamarafuna alime marumba 22,000 aja muona so munthu oti anali nesi sanapite kubunda ukaphunzira iziziya sanapite kulwana ya komano iye panopa anthu akulwana akakamaliza ndi makamaka NRC pa NRC paro kulwane diploma anthu aku NRC akamaliza mapita ku famu kake ukakhala ku 3 months internship waone akaphunzira kwa munthu ndi nesi ndikoma anthu ameneyo tili ku bunda timapita so mafama anthu timapita mafama ama professor mafama anthu ena oti no anacho saso sikulu kubunda kongo kumano zili ndi fabe timapita udeko ukaona abanga bwanji ngana so ine sinapange zaulimi amasamba ndapanga zaulimi azinyame right so ndikuziphunzira izizi ababa ngana so uyu anangu ndisangalasa tuno amanena tunoseza naziphunza kuzera mukuwerenga research YouTube ngana so anyina biochar ndi fetereza amene timapanga pochokera ku tentha zinyalala kumano zinyalala timazitentha pamene palibe mpweya wa oxygen timazitentha mu container palibe usi wina uliwonse omwe umatuluka kunja ndi tikazitenga zinyalala izizi timazichaja kuzichaja ndi timazionjezera mphamvu tikazionjezera mphamvu ukathira kumunda munthu akhoza kukolola zokolola zake zochuluka kwa zaka 10 mphamvu zimene zizi ndi michere yomwe imapezeka omwe ndeti mapanga charge pogwiritsa ntchito mkozo wa munthu mkozo wa ziweto komanso manyowa ochokera ku ziweto zosiyanasiyana uwu ni mkozo wa anthu timagula 100 kwacha pa lita uwu ndi mkozo ochokera kwa kalulu timakolola pompano mkozo ochokera kwa kalulu lita imodzi ndi 4,500 tikafuna kuti tigulise so munthu mapona wapana manga mpanda nyumba yake makola aje njani so uthaona nato no ukuku ndi sintown minimum of course akhala kulilongo chite zimanda forokozere mano nafusa ku ntharenga ma videos anu ndipanga kanatanza bwino so that's why ndikuika choncho pano uyu ndi inspiration ni ness ndi mabevara inde atamagwira chito white collar job mandira ndamazingati pa chimanesi I mean it was a village barata kono ngando malinesa mandabe covid mono frage ndo nakuti no zamana ri nyumba
land transport zakudya umafinyika munthu otakhala salary yako ili pa 600 umafinyikabe unaona pamene nkulu yoyo akutha kupanga zambiri ndi kuthandizanso community. Actually community panopa amati apa amapita kumunda ukandibera. Why? Because anthu apanga benefit. Now imagine ndinu Mkhristu mwasankhaka mudzi kenake pafupi ndinu ndikupanga zinthu ngati chonchi muganizira anthu angakanika kumva za Yesu kufikira ndithu so hanena kuti no izi zimene tikufuna tipange promote so tingonaso mwina tikamena ti aya izi za anthu oti no asiya ntchito sakuipeza chabwino nanga munthu olemera akapakesi zake kacha tingonani kuli mwina mu mzimu Standard banking amaita zinthu za standard ifo anthu ayimene ndaganiza kuti mpofunika kuti tupame anapanga za ulimi wajani wantiya tiyabe yethano pamene padabwera maganizo yogula ikazeta imene niza yamba kupanga madamu inali nazo ikazeta yena mene ndagula ku South Africa koma adali masekani hand ndiye ndidapita kuja so mwana kanena kuti no mkulu uyu amapanga ulimi osati masewe and anyways icho choholera anamanga anyways so izo ni nthochi zimene anazala pa hectare paja mapanga amati munthu azipanga pa hectare 1 to 2 1 to 20 to 30 million. Okay, paja 20 to 30 million. Ndeti mati pamwezi paja ingata kulipirira 2 million so muone zinthu chimene wayikira mkulu mukati zipanga mamiliyoni angati so ndi chimu ngati munthu apanga choncho ayi so uli ndalama zija utha kuzigwiritsanso ntchito so ntchito ya Mulungu ponso ndetino pamene uli ndi chuma thandizanso anthu amene alibe osowa kwambiri so zija zimene Yesu amanatino nali osowa munandipeza ine zitheka ano pano kwambiri and Yesu atakupeza kupanga izibebe vuto nalilonse so palibe chimene so mwina izo thandati yayinza anthu oti ntchito sakupeza ndaule kodi nanga nkhani anthu ena akumayilenga mayi so uku ndi ku America ndi movies zimene atane ndipanga translate tikamaiza kuonera Tired of being suffocated by the rat race and you want to make your own way and live more deliberately? Why not? It worked for Henry David Thoreau. There are several ways you could live off the grid. You could do the van life, you could do off-grid, tiny homes, cabins. Gen Xers on down have always been told to go to school, get a job, buy a house, start a family, and start getting ready to die. Younger? So akunena kuti Gen X ndi anthu amene abada matusanu pita okwe arambira akuzida kuti atapeza ntchito mupite ku school mupeze ntchito abwino mupeze muzikhala mukena muzafi so ona no odi mutha kukhala off grid ndino ndi malo tino muli kunja oti nosumuiza magesi kapena madzi amapaipe oti no ukutha kupanga survive pa week that's off grid unoti kuti ndikante living ono ukangopita pa icho ndi off grid so anthu ambiri akuthawa zinthu ngati amwena baba bora ndikhaini mo ngati kulu jani magamba wa nthawi farms uje innocent wa nthawi farm uje mamuna uje naisa naika sosola unomene so awa akufotoza no anthu ambiri izi zatopesa ngamo no pita ku school peza ntchito basi dikati mpaka uzafi dikiri retirement ono akuti pano pa anthu afuna moyo wina ready to die. Younger generations, and even some of us in the older generations, aren't down with that. They're blazing their own trails. One of those trails ends up living off the grid. If you're one of those people that's been thinking about this lifestyle, today I'm gonna list the best states to live off the grid. So we are mafuroza no living off the grid. So amatino utakhala mu van kunja akati off the grid ambi kunde maganiza ngomanga nyumba. Koma kwa amatha kukhala mbe van ija. Gali moto chivani basi azienda nacho. Kapena amanga kakabini kang'ono kapena amanga nyumba yeri kapena amanga kashedi basi azungu zambiri zamoyo aibe nazo ntchito kwambiri mwana nthakufuruza yonje ndifana na anthu akuda kwambira maonda zinthu za malebo moyo wa mayo umapanga apiri kwambira anyama chifukwa chani sapa ndile khendele Adidas kuva khendele bwina chifukwa chani fatuna anthu akuda moyo wawo wonse takhala kuzuzidwa kuyang'ana pasi ndete kakhala tapeza china yake chomwe
chikuti chili ndi value timachifuna chinthu icho tino chitikweze ife kuti no tifike pamene anthu amatiyang'anira pasi muti ndikuona mwina ntchito ngati zizilukamba zakumunda za anthu amaziyang'anira pasi pati zimakhala ngati no zikuonjezera chitonzo chimene munthu wakuda wakumana nacho moyo wake wonse ndivese so that's the problem. Azungu alibe nazo ntchito ife atino azungu sana ponderezedwe kunga limene muna munthu wakuda aponderezedwe. They don't seek that validation. That's why ma companies amene amagulitsa ma designer clothing market ayikulu yaunda anthu akuda si azungu. Azungu you never see them majority akuvala zima designer clothing. Ayi zambiri amangovala za normal simple plain clothing ene munthu akuda amene amakona umene fatino wapondeza nthawi imene so azungu ambiri apangaso off grid living. There's a little heads up that I've learned about this. The laws on living off the grid, tiny homes, and all that stuff change. In my states, we don't have it a good thing. Garafuna vida agapeze malo off the grid. Grid in that no electrical grid, water grid. Yes. Ndero mara kuno water grid so ni mazaura bode. Electricity grid ngamba za escrow. Ndero kulebe kuzosezo. Yeah, so nditu ndemuone uyana furukuza zimene okufunika ukuthi ukhale off grid. So these are the essential 5 components you need to live off the land. First, you need water. We get ours from our rainwater collecting system. The second thing you need is a good food source. You can grow so much of what your diet needs. We also have chickens, which give us eggs for good protein. The third thing you need is shelter. We went with a tiny house, but you can also use a tent. The fourth thing you need is sanitation. This right here is an outdoor composting toilet. You can even pump the water you need. Sanitation also comes in the form of this, our methane digester. Methane digester ndera popo ngaraini makuka kuti amayiza methane azikantenga wowo ona so gas uchi sazika gulaso kumaso dakhala ndicho chokumaya kuno uthamagulisa methane uchi so we input food waste and it captures all of the released methane, which goes to our cooktop where we cook food on. Everything else is turned into a liquid fertilizer, which is great for our garden. The last thing you need is energy. We use solar panels for this. This will give power to your tiny house or your tent. To go over it again, so abangezini nzungu tikapanga anthu akudafe iyayo ndo amisala akavutika mana abangazungu ezabwino azungu ndoziyebesa amwina anthu akuda sinzana na doza ndani so yene nzungu wina sikana right mina sort of fungo zoti off the grid imaoneka ngandi yazibambo kwambiri mwana eneyo ndikuziwa azimaya ngapo amene apanga off the grid ena ukhala awiri emakolo awo ena alipo okha right and so pali ntchito zina zimene zingakuthandize for example utakhatino wapeza ntchito maybe bomet utapanga relocate ndeti umakhala off the grid ndeti ngati ena ake ndi wa police akugwira ntchito ku prison akukhala off the grid ma prison alipo Malawi everywhere pali ma scribe aimale alipo pena alipo ku polisi ma polisi alipo Malawi zipatala makamaka ma health centers alipo Malawi yonse so pali ma organization enena mangowekha ndeti mamidzi so ntchito utawapeza ndeti ukukhala off the grid ukulandira bendali so ukugwira ntchito ukupanga weko nuti upange transit kuti no off grid living ija ngomata khati noletsewa ika nthochi zako mukwanira oka ming'oma yako yokwanira ndeti ntchito ija uthawa mwina ngoyisunga for the sake of uzikumana ndi anthu wanokhandena kuno izozo zinzokwaneza kuti zikuyenereze kuti ukhale ndi moyo osavutikaso right so in nzungu ndikupanga stress down so uthakula jade. Hi, I'm Rachel from the Off-Grid family and this is our Off-Grid life in 60 seconds. So we live in this woodland that used to be an empty field. We've planted 3,000 or more trees here to rewild it and yeah, now it's a junior woodland. Our electricity is generated from solar panels. We collect rainwater off of our roof in tanks and then filter it so it's safe for drinking. We keep bees and currently have 6 beehives on our land.
so awaziyandikisa bajeti mati muzike 10 meters apart emabendi nake ungaphuzile zama 10 meters apart mapesa nyimbo program ena kapa nasfam ineni mavesera muphuzile so always jebe sephuzile hey kodwa ndayijosa video bana. Hi, I'm Rachel from the office. Okay. We collect rainwater off of our roof in tanks and then filter it so it's safe for drinking. We keep bees and currently have 6 bee hives on our land. We're in the fruit trees insect pollination. Process of developing our woodland into a food forest, and our current project is that we're building a polytunnel. So muona azungu abanga of good living mkabuda I got get into the office. Anyways, so we've been off grid for 14 years. We built our own house, we grow our own food, and we're doing a lot of learning along the way. The very beginning, it was blood, sweat, and tears creating all this. Stream was all we could afford at the time. We went from candlelight to, well, where we're at now. Mono izizi kuyasa moto chonchi mzungura mimi right noma pana video nake ya off grid amaphuzisa anthu kuyasa moto mandaseka ndadika dziba kato tsapiri chonchi ndikuziyala ndingati dziba uzikuzika ngati chisquare ndikuzika pamamba ine guys awakajani ngatsa moto ayida kuphuzisa kasa moto ndada izizo ndizabisala mane tona na kwanga muno bwino so akhawu zaka 14 raw build from nothing. So bajama nyumba azunga mamanga mataba base. So moyo na nyumba yake milivoni. We had an opportunity to build here and we took it. We have a few acres on some shared land. Community is a big thing with off-grid living if you can figure out the art of communicating well, getting along well enough. There's nothing better. The outhouse was the very first structure, and attached to the outhouse was my little workshop with very minimal tools. Yeah, the main structure is post and beam, and I built the original main structure. I think rough estimate of cost would be about $5,000, and that's including the tools it took to build it at the time. So that's a lot of salvage material I used. We had no money. We were salvaging from the mweko maphuzira ndotani mwana ukhoma jana amazitha ambiri I don't know nabanga notice amambira kwacha ku maphuzira kuyamba primary school. Okay. Yeah, so when there was an old barn on the property that we took apart piece by piece and denailed all the boards and all that. You know, one by one and kukhoma. So our photos ambiri asina izovuta. Zina izovuta mambiri. Yeah. Like that was a huge project. Doing the land like the way we've done it, it is a labour-intensive job, and it's hard yakka. And we're glad we did it when we did, because the older you get, it definitely is hard. I think this home and the land in particular was a blessing for us, that we were lucky to get it. There was no way to live in a modern 3-bedroom brick home, blah, blah, blah. And it wouldn't have been what we wanted anyway. No, what we've steered for instead is we've secured land that we could afford, and then we kind of evolved ourselves to fit in with that land and work in with it. I think you wake with that kind of sense that we've got a home and land to work with, gardens, you know, a pretty environment around us, and we're essentially debt-free. So I did feel being ngoli na ilios. So our if you know is a man of hati ndika drama kangu so ndaphuzira kugwira ntchito so kani ndikuphuzi ene nzambi zimene mapanga panobe munthu akakhala abwera zandiyendera amwe ntoti
mari izo ndamachita ndi madabwa udabwa chani paeneyo panopa ndi zazing'ono ndifuna zina ndiphunzirebe so ukamba pang'ono umaphunzira so mwina tamwana ndazunguka mwana kuli anthu akuda kuchoka ku America amabwera ku Africa panali the year of the return ndikuipa ndi Ghana mukapita pa YouTube just type year of the return Ghana president anapanga initiative anthu aku amene anapita ku America through slave trade ma descendants awo which pano black America ma African America azitha kubwereranso ku Africa ndi akangobwera amapasa visa ulere salipira kanthu nanthambira machoka kuti ku America abwera zambisa ma business ena apoza tino mwina avutika kwambiri ababwereranso sinanga ukamapanga chinthu mafuna uchipange plan right so ena paichi pamata afyo zinativuta kukhala kwa tabwirire chani ena mara kuno kulibwa kwambiri ena amanga business so ndi difference yako so ena ulimi anapanga zinakanika imene ndi mbiri yawo ukapanga ndi kukanika zimakuthandiza ngati neyo naye nesirakuza mbiri zinandikanika mwana ndikuphunzira zina sini maziwa ngati mwana ngati hochi kungodula kamozi basi yathera pompo sini maziwa napita kuphunzira so uyu ndi munthu oti anachika ku America black American abwera kuti ku Africa umasakhalanso ntano akhala kuti kumidzi so pa nthawi imene achoka ku America abwera ku Africa kugula malo kuti kunja kwa midzi fata kuzoa life ya town ndi imapanga cost bunch ona so uyu anango ndisangalasa ndi channel yake pamenepo ndi amafotokoza kuti ungakhale bwanji ku country uli ndi welcome to my channel Off-Grid Living in Africa where I'm going to take you on a lifetime journey through Africa and how to harvest rainwater, upcycle bamboo, where I'm going to take you on an adventure of a lifetime. I'm going to show you how to live off-grid in Africa, how to do rainwater harvesting, recycle your gray water, grow your own food, and live sustainably in the motherland. I'm also going to talk about akudambira ngamati motherland amakamba za Africa zili ngati mene muli nuyo akutengereteni kumudzi nemwero kumudzi awandi akulu anu awandi amayana and agogo anu chani umava feeling inenge ya it's like a real moment so awasanga mabo ka Africa anthu amukandi connection ku America kwa anthu akuda amakhala minority zingati mene nuyo mupite ku China mukakhala munthu akuda nokha mukaona munthu akuda machita zabwino amwe eti unapesa so ku America anthu akuda amakhala minority ndamapontezida kwambiri ndambira kubwereranso kuti amafuna kuti azaone ku Africa kuti so uyu ndio tena anabwera kuzakhala anabwera basi kono akhala kuti countryside rammed earth technology nyumba nyumba na mama bamboo houses nyumba and even a bamboo shower also I'll talk about showering outdoors and getting rid of those snakes. Yes, I said snakes. So join me on Off-Grid Living in Africa. And be sure to share, subscribe, and share with all your friends. Off-Grid Living in Africa. And don't forget a thumbs up. Give my videos a thumbs up, subscribe, and share. And sometimes peasants mayu. I paid you. So anhambira kubwera kuzakha kumidzi payazolenga zosena siyana ena akona mafuta chuma tinana video yambira je wina na chifanya COVID-19 fashion design komwe yanasegula chilizoto ala anthu amabwera kuzalipira kuti apite ku malo kwaoneka so aone ma ideas ena yedi so mwina tisanafika kumapeto pana include this place, it's whereby you can really think. There isn't any noise, the only thing that there is just the sound of nature and your thoughts. So I really like it. I wouldn't be doing anything else. When you're living on a farm, there's a certain pace to it compared to when you're going to town. So I can wake up in the morning, I enjoy the sunrise, I go for a run, I go and pee on one of the trees and the like. So it's usually like, it's your tree that you planted, so you're peeing on it. So, and it's awesome. Permaculture, if you look at it, it's as old as permaculture mazi permaculture amene amapanga mankhwala amatenga kuzomera zaja zama zitenga kuzomera safuna kuika china ise cha poison kama zama mankhwala achipatala amapanga china ise kuti no amasala mitengo ene kuti zithandizira nthaka azala zino so
imakhala nono safuna zinthu za hybrid so you ndi permaculturist ana amafuna zachilekezo khazo so so anyway this place culture, if you look at it, it's as old as the African history itself. Certain indigenous communities, they're practicing permaculture principles without even knowing that they're permaculture principles, because they're going back to the basics, just producing what they need and sharing the rest. Most of the diseases that we are having are a result of not eating foods that our people have been eating for centuries. Maybe 100 years ago, the foods that we were eating were cassava, millet, sorghum, arrowroot, and those are the millet, cassava, sorghum, which is an sorghum. That we have forgotten about. The conventional system of farming basically would have maize and beans growing together. These are seasonal crops. But when you are doing permaculture, basically you'll have your pigeon peas and you'll have, it uses a third of the rainfall that maize. And apart from that, it also makes very good proteins. There's no else, the spinach, the blackjack. I'm able to grow them from here. So what I usually buy probably is maybe just some salt and cooking oil, set it up in a way whereby you have perennial crops. You find out slowly by slowly, I started doing less work. This is the food forest. But initially it started as fruit forest. Just planting fruit trees, because I didn't know much about permaculture. But later on when I learned about permaculture, I realized that you need to have the different layers, the high trees, the low trees, the shrubs, the climbers, and of course even the herbs. For example, this is blackjack. It's usually a natural pesticide, but also it can be used as a vegetable. Blackjack is also pesticide. So are pale malaya fazangari mitengo ya mwamba, mitengo ya musi, nditi machire. So uyu ndo api magasha. I also have the neem tree. The neem tree is also a natural pesticide. I've got apples, I've got mulberries, I've got guavas. Zambiri zimene wazala yeyo zimese nazala so ini kumalo kwanga kuja. So use the leaves to fight against diarrhea. At the end of it all, you're really supposed to get into the need a lot of aeration. And catfish also makes very good protein. Add an element that you have. Go and buy your own seeds, because zinthu zikukoma zikusangalatsa kwambiri ndiyamikire facha nzeru imeneyi chifukwa chachikulu chokusangalatsa nchonora anthu akupanga anthu asiyanasiyana. So pamene timamba mja timafuna timanena kuti kodi akupanga zimenezi ndachipembedzo okha kapena akupanga munthu wina aliyense. Ndapa tikuona kuti ndi munthu wina aliyense ndi chisankho basi. Komanso sizikusankha malo kayadera malo aliwonse dziko lililonse uthautani utha kupanga zimenezi. Nde tithele pamene pa video imeneyi pamene tikudikira ina part 5 zikomo.